Mancho murigeria Ogusi Voice ekero togendete bado ko rototo mugano iga kurwase skuru iga yechinche agwasirira baria beteri kwanyuka nabo igo koita abantu bane aiga sintene ine na senka yoyomo oiga obeteka gusiri bugimo bwaye buna ko bere kubwate migana iga gocha abantu mbalenge ime babere abale okorega iga bono oyigo urenge ime ogereta abandi bagacha goswase ngiyo gochikomo rescue nonda senka yaye na barabara tweresa umugano kulingana ngaki banyorete story iga igore mugako iga nabo igore enka yabo ngaki babiri bakogendera wikira bono iga makira tinkoro kwa togenda ndale karibu sana umongena nande pole sana se aya beire gocha senka yabo samali tankyo koro ndusia ke muntu nkundi Lucia totabyango igorana yo mugano bumugako bonae ngaki gwachikanyora magana iga ngaki mwako gasogete korwa senke iga merbukia okora bakali tukeli umugano ngaki ustukonyonyora mwako ni yasogete kuba senga yane bitukukyale ngali ya chuma ese ya moni nusu ya mambi akagenda so kweligelia ekibarua kyakeli tuko iga ikachinsa isano ibere omwana oyo mu skuru ne rubinyogete gocha akangeresa ngera ogwatira ni unelira ingo binyoka uchi skuru nganyora abantu abangini yo baichiroro njande ngakageranga nakonyeke naho baramuntu bora bamwikere ekabegeka ekabesita paka achite kubusambiri ya butuko oyo minto abere gakonyora ndikira abana batano n'abachukuru babiri nero kabiro gosoka otoletire ndagera yakira lituko kugera school ni bwatano babire secondary na babire primary na bayigo no mwana oyo monaro murwire oyo mwaru gonchokana nero kabeire gakwenda gakomoretera mariogo unywa igo bana senga yane natigire no burro bonene egekogera nabandagani obukonyi kero kena abana bari school bagenderere mbatigira nchire egekogera isosirire intumbiro abana ni nyumba ni kanyara tigire nchire atarakora nawe igo no mwana uyu nabatakira iru none skuru eri akobaga akufunzwa erinde acha kokonyeka gwana uko ni kwa nenguli nalgo saba asabara ibaito banyale gonkonya baligerie nkeje mono elingendere gusumya obuyima abana abache korosige saku kyo uyu muntu domini kyonkundi igatiga mana sini litko umugako gagote inga banyorere gasio ko rosi nyumba yake bara se skuru chinchandi yaringe yarangire tibuli tukori ya Jumapili cyaringe chinse 12 n'enusu ateguna rino mu bisana ruri kunyamira bande kurigereria na kurika agreement karande tali tukori ya Jumapili cyaringe kitaki 19 bagachaka tali 20 echi cyaringe Monday mambia ali achagete gasi iyo paka buna aje tukumya ali tukori ya chuma litkeli gali Jumapili karakwira nago tati goroye project ye nangerese te goroye project ye na baetu ara ulinda gesibya kandi kanisa na Jumapili na Jumatatu mambi bunabo getachiete akandenda gukore gasi akabaga kwira na buya asa mutuka yakarera paka litukeli wana una umiete neri tukeli ya umiete ni ya ntebeti na kwikasana ne kwira nale ajikolete rumwana uyo murwire amalyo one corona ganya yeka chinse chinali nanyorete nga umire abakandi bawe barua frustration siaba sabangina virus igoro yegasi na complain yalengi igoro yegasi ye either so wakanu either sekende either sasa bakolemeremo na kende gionsi nyuma litukeli gali cyo malitraba complain tikeli yonsi ase enguli na bakunyete tiyanyo getonane litukeli mona ndenja gwate mu chandonde paka yana ye gitiri litukeli na ndeli litukeli konyora kiabere na konyora ubungire gasi bachire balire ranji nande bona iranete lya kabire nambete kuguna atebete ubamente butie yamo unaso igachitega chitereti sano lira balikanyuka yo bari konyo bashikire mirimo konyo bakulire mirimo contact nero yazite kwatenga mente buti emirimo yawe nereriye nagusiro orabere gakokora imirimo mingi na egasi yayo orabere gakokora uburimi orabere gakora egasi ya welding orabere gokora rende bintu bike ono kuwa mono ni yerende bono muri kwirigeria yacho akali
chwakari na gwatu chusi nyinge geko ratari mogeni aso kuri gasi iyo wana gwa se skuru ri ria gatatabira akunya ora bega kuri gasi ase skuru buna ibara no korire nyanguge okorire na guchinje ria gatatu ora bere gakora buna tente igotari ari ngo umwega ase gasi iyo no muntu maete egasi iyo no chusi nyinge mwana yo cha kwaresa nga mwako ubwatira ndwiba mwana kyo mwana uyo no mwana we school uyo ro mama tone so bere ke ngumbweke kerongo gecho mutuku guchukwa bana baro gucha kwane ne ro twalete kirianda era gacha akanyora ntine nisiko okongere sokulira tinyorete simi kurwa sondi wensi kurwa yana skuru iga chinje nare ekankeri ale mono na holinde kero ko binyoko to ko binyoko gutumia jita ikaisiri ndi kwamenya gwiko na bomye wete kurwe bakesko yana binyoko to kunyoko ko kana kulira kwenda ikawiko ronki kwanyora kwanya abantu baikire nikorona igeto na nyorete abantu na bange baro na baskali na bamumirite baikiroro na bagambi mbalengo sangapi yalenge echalinge chinsa isano ibere ne nusuga na kwa bere twa komwali na berete paka chinsa na chite kuroro ense ya moni nusu elia tara rusi ko bukendu wa soete nda yani ingu ikaga ika chinsa ibere na ngwa kirusi mina urusi bu ne kera ire nyamira ire chinsa inyi abantu ngonya kweresa balenga mbaigete bakamorora kwa lengo reka bakomorora nga bamuikerere iyo na bete ngutangwa ege ko umuganda ulingo monne naona ari gutaka kuganinga ndendore na bwatu na insurance bunse na te ubona irira kendi tikeri ya senguri ya batinsi umerete ko ina ari gutangwa ngwacha ko abantu mbale nande bachite ko murusimi bagacha ko limera na urire balika bubwatirani no ko arenge ose kanya kwa ruro ekera abo bachite ko murusi nona arenge nekero umwe musia chite kurigereria ege ko gururi gwegeka nera karatigale tetinga egere gose nakonye uyu minto ko murusi asirira etinga lende kero yacha nere kara kunye kero yabanja muikera ekagere kaliya omura batatu baende bachikurusi uri lakini pati mbaya lilia ubaso igume lira banandiri kanyo kolika bato nona ko arenge nona arenge kai onando muchando lenge bwo mugaka ukamenta nande yo no muchando lenge bwo mugaka ukamentera ukaletera abandi batatu sofa ko ikirenya gitari kwa moroli mugaka mutona chetenga morra mambi yaje liri tukuri angiri yacho mamusi na moroche abwatara machindere iya bwatara makubwe kiongotiro lisabiri lya mayiga lye kiongotiro lyanyugite nalio karakimwe mu bironde to bwate kumyeseka kondi kwense kusara mende yose pole sana ondo chire kurwe skuru ndo tomire kurwa saba yo bamwete meremo ngochire gaiga senka yawo ko kolemya gose ko kwa report indians ngitinda rondo chire asaba mwete mirimo tinda rondo wensi chire bona none simyo nte wakira asaba nte tayo ngakere simino noyo bare bachirega asaba raya bachirega omuraina raga mbeni mumanyi yo olenge omwempi nero baga wikenge litukulia jompi nero betaga kongengora abalinda Patrick Osero na tumite ngora ya igoro lakini rende nturara no busia sobosio tinda murura inka ya ubate ban no bwate umwana urwalite mwana kyo ngakiarwalite mwana yarwalite okorana mutuoje tulibuya abago iko mwana uyombora no embutuko isene yaro likuboka wandu umuriye umuyani ona ndeno bobege kogera roje muntu mukungu to kuboka gusensa asaba gwakiro no mwana uyo asike tosoke nigo bano mwana inere ntwali to gobanere mono nare konyora airo skuru gusarwali gwawene egera nancenyo ali bali kulinda abandi anyagata makwero nyagitari ande umuchando no toekanire no rulye
Omwana oyo natemire kumenya nyagitari orasabiru ona rinde gose bakurikana n'omuchando okebongo. nabo kwa mwigurite kare gusacha ko twara omuchando igoro. Omwana oyo na mwigurite buya agasoma esukuru buya akande gosia saruni agakora ekerenda bwoye kera kimyaka 22 akabona ria twarire omuchando oyo Yohana kubiri buna twarire omuchando oyo kiabanguru bwoye kiabanguru bwone nabwata omwana obwate emyaka 5 oyo anyorete korwa bwoye nabaro bantigerete nabo bandigerete igo egekogera rindi naye togochitimbwa atinsa chikunya kubagambikia. Nuka ukina paka kwenda bwoye mboronga Mbiyalingi na yacha develop omuchando kali bwoye na liachagiterinde korwara rinde bagaika rinde karwa murwari akego bakamundutera konyora asire konyora omwana ekaranyora omwana batemba muyi kurwiri gwikira bono mbachi kumuyi bagateba mbakuyi muntu urwari terinde bono biri bali kira batanga kia bambuoye kia bamsobo kiba mineti bono bamineti nga egera gerete bwoye na rio achagete kurwara nabaro bateba na yaya meipi na boranyore nga nkoru so barigere iribu igono kurutana nkorutu goisenero berega kungangana n'omwana waye tatu tuketero agosoka tatu mwabona ndinko muyiwa lenge erega kwanyire nabako muyiwa abana banda bake nakibangani mwana omukepi nyaruka nke ire form te arabona akamwana akakepi karigire titire nakibairira ingana lyo kusira kwa tatu mwabasofa abana barabona nuko nakurira gekogera bono balengerete nabo basirie taye gekogera tatu mabone bagwata gosemeria so mabwa bono barabona nuko nakurira rindi ebirengeri byabombere bibigasa abantu bakoligereti ya serikali ya county ya Nyamira na baraibande bonse baraba bakoligereti nkiura kwane n'abasamaria baya baranyare bakoligereti siseki njaba nuko ganikwane ngolinga saba kwane buchasa barayi n'uyu mutona albachirusa mumanyi akiaga gakundigereria egeko agunere amangana basubati n'aba maite era nande bono nero ora chichanko wanyamo negeko garabona mwana buno uyo muise kuro chekera gosoka butuko meipi na buranye mambi itiru osonyorira yande ayara agendere komente michanda so muchiyo uyu mtoko mugeni amo nagaba nuito na bonse pia batirine kuburie biro wao na sabira bankonya sinki yani pole sana mongina pole sana nande ilingana likongolia watagu pole wekere bone nande karo kuligero ubwata borro bone ne wekira chinse chiga ebinyasana bakorera mabira ere ntikerete na erora ndende omucho muligereria timbo tikende ngomenta kurwa saiga nde bwensi uranyale go support omongino iga ase support nde onse mungane ndagra onde bwensi uramukonyera na mwana oiga ole mentally challenged by the way karo kumuligereria nabo koranga nabo bwatu muchando nabo okomu advice in any way mungina timaitinga wisikuru namba yawe simya se bantu bali barago support ase gutumira neba ngitorgo sina no ko pole ase simya yabo ibi nabo kuru namba yawe yesi namba yane ere 07 25 06 15 79 nabo konyirorera 07 25 06 15 79 tochi gukora pi no bat masoli and once yoko iboli kirengaki igore ringane libona lya bari gokorekana kurwelende nabo na kwiboli na kinyasa onenda kinya bana lakini yentrende ndaga ni mono amasabo kero yo masabire akiyesa nkonyango golemu elingendere gutina se nyumba yaye nande nyale ko endera kulinda abana ba jinga kijonsi asata wote pia no mancho muligereti atukolera gwa seri tukolera lero tumera nasumuka no gocha chema connecting group